¿Cómo crear efectos de sonido con la inteligencia artificial de Lovo AI? Pues para ello nos vamos al AI Generator, nos vamos a AI Sounds Effects y aquí tenemos el apartado de generación de sonidos. Como veis ya nos vienen un montón de sonidos ya creados, ¿vale? Pero básicamente ¿cómo funciona? Pues nosotros escribimos nuestro prompt, decimos qué es lo que queremos que nos genere, por ejemplo una pelota rebotando sobre una superficie de metal, por ejemplo, y luego en el output lo que estaríamos haciendo es decir cuánto tiene que durar ese efecto de sonido, si tiene que durar 1 segundo, 10 segundos, 5, 6, 7, lo que sea. ¿Vale? Entonces ahí le diríamos a Create y con esto habríamos creado nosotros nuestro efecto de sonido gracias a Jenny.